Sarong 29 anyos na lalaki ang inaresto kan otoridad makalihis naman habonin motorsiklo sa Daraga Albay alas 2:30 nin maagahon kan nakaaging Martes. Sa impormasyon, pasado alas 9:30 nin aga kan parehong aldaw, nagpasiring sa hepatura kan Daraga Municipal Police Station ang 58 anyos na biktima na residente kan Purok 7 Barangay Binitayan nga ni i-report ang pagkakawara kan sa iyang motorsiklo. Sa investigasyon kan otoridad, nabayaan kan biktima na katuong nalyabe sa motorsiklo kaini, na ipigpark sa atubangan kan sa indang harong na inaprobitsaran man kan sospek dangan marikas na idinulag ang motorsiklo. Binistuan nadakop na sospek na si alias Carlo na nagtatrabaho bilang photographer na residente kan Barangay Malipo, Ginubatan, Albay. Nasusog si alias Carlo sa tabang kan mga CCTV sa lugar asin naaresto pasado alas 5:30 nin hapon kan parehong aldaw. Naaktuhan pa ang sospek na lunad ang hinaabunan kaining motorsiklo asin subuot nagpurbar pang magdulag sa otoridad. Nung in-report ito sa atin, tuloy-tuloy yung ko natin, nag-imbestiga, and then nakita natin may mga CCTV sa lugar. So, chinek yung record at nakita natin na yung buong pangyayari. So, yung paglakad ng suspect papunta doon sa target niya. Then, yung nakakuha siya ng opportunity, hinila niya yung motor, then nag-speed up na papunta na nga ng direksyon ng Duterte Highway. Inanon daw sa kanya sinanla. Kaya lang nung pinakitaan na ng CCTV, at yun nga, ikinumpara natin, isang siya talaga yun. So, yung short niya sa yung pang-itaas, hindi nagkalit. Apwera sa pagkaka-recover sa motorsiklo, na-recover man sa posisyon kan sospek ang duwang pidaso nin plastic sachet na may laog nin white crystalline substance na pigtutubudang shabu. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Daraga Municipal Police Station ang sospek, asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10883 o Anti-Carnapping Act asin Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa lahat po na may mga nagmamayari na motor, ingatan po natin yung mga motor natin. Siguraduhin pag ipinarada, tanggal po yung susi, hindi iniiwan sa ignition. And then kung maaari po, ipasok sa loob ng bahay, lalo na paggabi at matutulog na. Sa loob ng bahay may gipid naman kayo, tapos kung pwede nakalak ang manibela. Yun po. And then mas maganda na rin kung mayroon tayong CCTV na naka-install or di kaya mayroon pa tayong alagang aso na pwede makapag-alerto sa atin pag sakali man may ibang tao na mag-attempt na kunin yung ating motor. Sa Barangay Kararayan, Naga City, sarong gasolinahan man ang hinaabunan kan mga daipa na bibistong kagibo, mag-aalauna nin maagahon kan nakaaging Domingo. Hagup man kuta sa CCTV video ang duwang sospek, alagad malabo ang kuha kan CCTV sa lugar danga nakasulot pa nin face mask ang mga ini. Kaya dipisil subuot ang mga ining mabisto. Nagluluwas man sa investigasyon, nakabisado kan mga sospek ang pasikot-sikot sa lugar. Asin nga ni makapanghabon, nirangka kan mga sospek ang pintuan kan cashier area asin nilalay ang 113,000 pesos na benta kan nasambit na gasolinahan. Pagpasok po ng cashier, ng empleyado ng gasolinahan early in the morning, na-found out niya na yung booth, yung bagang sa gasolinahan booth na kung saan nandun yung cashier, sira na yung lock ng door nila. And later, na-found out na may naghalongkat na ng mga gamit, lalo na yung kung saan nakalagay yung pera. Napag-araman man na sarong puting van ang ginamit na getaway vehicle kan mga sospek kung sa inigwapang sarong individual ang embwelto sa krimen na nagsirbing lookout. Tuloy po natin sinasabi na kapag may insidente ng krimen, kagayang nakawan, kasi nga mayroong oportunidad, mayroong pagkakataon. Kagaya po nangyaring ito sa isang gasolinahan dito sa lungsod ng Naga, sa Kararayan, nakita po natin yung negligence sa part ng owner, sa part ng management. Walang gwardiya. Tuloy nating pinapaalala sa mga kababayan natin, nangyayari po kasi ang isang krimen kung mayroong pagkakataon na nakikita at nabibigyan ng pagkakataon ng opportunity itong mga magnanakaw o itong mga criminal elements. Nandun na po na sinasabi natin, nandun na yung kakayahan at kagustuhan ng isang kriminal na gawin ang isang krimen, pero hindi mangyayari ang isang krimen kung walang pagkakataon. Sa Tigaon, Camarines Sur,
Sarong furniture shop man ang hinabunan mag-aalas 7 nin aga kan nakaaging Sabado. Sigun kay Police Staff Sergeant Joseph Carullo, ang Chief Investigator kan Tigaon Municipal Police Station, tuyong niraot kan mga kagibo ang tulong CCTV camera sa lugar alagad da inahali ang memory cards kan mga CCTV na naging dalan sa pagkakasusog sa mga sospek. Binistuan mga sospek na sinda alias Nald, 31 anyos, asin Junjun, 26 anyos na parehong residente kan Sitio Bliss, Barangay Karaykayon. Natabag kan duwang mahabon ang mga makantidad na kagamitan sa paggibo nin furniture. Arog kan grinder, sander, velvet asin mini power saw na pigkakarkulong aboton sa 45,000 pesos ang total na kantidad. Pumunta po ang biktima sa police station para po i-report yung nangyari pong nakawan sa kanyang pag-ari sa Sitio Bliss, Barangay Karaykayon, kung saan nakita po ng kanyang dalawang trabahador na ang isang kwarto po doon na kung saan nakalagay yung mga kagamitan po sa pag gagawa ng mga lamesa gaya ng grinder, sander, drill bit ay nawawala po at yung pinto ay pursahang binuksan ng hindi makilalang mga magnanakaw. Yung tatlong CCTV po na naka-install doon sa area, sinira pa ng magnanakaw. Kaya lang yung mga memory card po noon hindi naalis. Kung kaya nung ma-recover po yung mga memory card at ma-review yung footage po nung yung kuha ng CCTV camera, nakita po doon yung mga itsura ng suspect. Naging dahilan po para sila mahuli ng mga nag-follow up na police. Sa ngunyan, nakaluwas na sa karsel ang duwang sospek matapos ang reglementary period. Dai naman ang mga ini maaatubang sa kaso, makalihis na magdesisyon ang biktima na dai na magsangat pa nin reklamo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.